Ou te faatalofa i le agaga fiafia i lo tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa i lenei foi aso. Luluusi mai e le faafofoga. E ui ina i ai se feteenaiga i le faatinoina o ituaiga galuega i lalo o le Tulafono Faaleoleo e faatino ai moliaga i sauaga e faasaga i tinā, lea sa i le Ofisa o le Loia Sili ae o lea o le a faasee ane i lalo o le Matagaluega o Leoleo le gafa ma i latou. Ae ua faatino lava i lalo o ni feutagaiga sa faatalanoa ona o se mafuaaga tatau, ua le lava loia o lo o galulue i le Ofisa o le Loia Sili e vaevae ma gafa ma ia tiute, ma ua faamavae foi nisi loia ma faasee ese. O se faamaninoga na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O le a faapea ona faasee mai ai ia le prosecuting o cases ia domestic violence mai tai le Ofisa o le Loia Sili, e la toe faafoi mai i le prosecution a leoleo. Oh. So o se taimi muamua lenei o le a faatino ai le tulaga lea. Ae ia au foi la ia, e, okay, e i ai au reservations i le mea lea, ah, ona o le tulaga foi lele o le o le independent o le Matagaluega ma le faiga o latou galuega. O le mea lea la i ai, o lea o le a fai e leoleo suesuega, toe omai toe prosecute, toe omai toe ave e rehabilitate. So e fai lava la sina i tilotilo lava ia faale-Tulafono latou ia, ae pei e le e le fair, e le fair foi lele le tulaga lea. Ia ae talu ai, ona o nisi foi lava o fuafuaga ma ua maea foi ona matou faatalanoaina ma le Ofisa o le Loia Sili i le tulaga la e tulai mai o le i le Matagaluega foi a le Loia Sili, ona o le utiuti o le aufaigaluega. Ua leai lava ni loia, o nisi foi ua faamavae mai ma le Ofisa o le Loia Sili. O le faasee ane ai o le mataupu tau sauaga mo le taimi muamua i le Ofisa o Leoleo, na faailoa e Auapaau o se tiute fou ua faaopoopo atu i luga o latou galuega ua sauni e galulue ai. Ua tuuina mai le ripoti o le tamaoaiga mo le uluai 12 masina o le tausaga faaletupe 2022/2023 i le fua faatatau o le tamaoaiga i lona tulaga masani i le kuata muamua e $644.37 miliona tala, e tusa e 20.4%, ua siitia ai nai lo le kuata talu ai le 2022 e oo mai le masina o Mati, lea sa $535.18 miliona tala seleni na faamauina. I le uluai 12 masina o le tausaga 2023 ua faamauina le 2,414.46 miliona tala, po o le 10.7%, ua siitia ai le tupe maua a Samoa mo le 12 masina i le 2022, lea sa $2,181.15 miliona tala. O lo o faatulaga mai e le pepa faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu a le atunuu, o le fua faatatau o le tamaoaiga mo le tagata toatasi e pei ona faatulaga mai, tusa lea e $11,602 le tagata e toatasi. Tusa lea o le 9.6% ua maualuga ai i lo le faatulagaga o le 2022, lea e mafai ona vaevae le faitau aofai o tagata sa faamauina, tusa le $10,585 a le tagata e toatasi i totonu o le 12 masina. Ua faatulaga le Faletupe Tutotonu le fua faatatau moni o le tamaoaiga mo le kuata o Mati 2023 e $512.32 miliona tala, tusa lea o le 7.4%, ua siitia ai nai lo le $477.17 miliona tala mo le kuata o Mati 2022. O le fua o faaeleeleaga ma fua faatatau o oloa ma auaunaga ma isi vaega lea na faamuta i le masina o Iuni o le tausaga lenei, o le a auiliili atu e Autelefou i le aso a taeao. Ua folasia e le sui faaolioli o le pati fou ua faaigoaina o le Constitutions Democracy Republican Party, o le a tauva mai le faiga palota laitiiti mo le Vaa o Fonoti, le tofa feutaga'i mea lelei o Savale Brown. Afai e to atu le pule a lona itumalo na te faamae'aina ai lenei paeaiga i le tofi, o le a ave lana faamuamua i le faatuina lea o se kolisi i totonu o le Vaa o Fonoti, faaleleia ona auala, sailia ni maketi mo mea taulima, ma ni avanoa mo galuega faavaitaimi, aemaise le falemai mo lona itumalo. Saunoa Feutaga'i Mealelei, e o le Vaa o Fonoti pau lea o le itumalo e le o i ai sana kolisi, ae o lo latou itumalo o se itumalo e tele, ae le o faigofie ona saili avanoa solo mai alo ma fanau i le maea ai o le aoga tulaga lua i totonu o le itumalo i kolisi i afioaga lata atu, po o le agai mai foi o le toatele o fanau e nofo aoga i o latou tauaiga i Apia. O se tasi o vaega na faailoa e le sui faaolioli o le Vaa o Fonoti, o lo latou auala e tanutanu i le asuemu, ma e foliga o lo o ela i le silasila o faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai nei, ma o se tasi lea o vaega e augani atu ai le faigamalo pe afai ae manuia mai le faiga palota o lo o lumanai nei. O feagai ma alii mea lelei, e le o se taimi muamua lea ua taumafai mai ai mo le tofi o le itumalo. O le 2011, 2016, 2021, na taumafai mai foi peitai, ona na saisaitia i lalo o vaega o Tulafono Faiga Palota i monotaga i afioaga. O lea tamalii o le atunuu, o se tasi sa ia lagolagoina le tautua Samoa po o le Samoa First, ae o se sui faavae foi mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua 56 tausaga o le soifua, sa aoaoina i le Kolisi i Pesega ma malaga atu ai i Niu Sila ma Ausetalia mo le faaauauina o aoaoga ma aumau ai mo le 30 tausaga. Peitai o lea ua sii lona aao e fia tautua mo si ona itumalo. O feagai ma alii mea lelei, e mai le afioaga o Lona ma ua fato i Fagaloa, o se sui o se pati fou o resitala aloaia faaletulafono i le faiga palota laitiiti ua alo atu ai nei. Mai i le Faamasinoga, e 4 tausaga se faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu e le Faamasinoga i se tama na ia uina le taliga o si ona toalua se i tulou ma motu ese ai se vaega o lona taliga. O le tama ua faafalepuipui nei, e mai le afioaga o Fasitoo-uta ma ua toalima nai o la alo. I tolaulauga a le Itu a Leoleo na faailoa ai, o le masina o Me o le tausaga lenei, na faaolima pe na fase e le tama lona faletua, ma e le gata ina aafia ai lona taliga se i tulou, ae na faaleagaina foi ma ona foliga ina ua faaaogaina e le tama ona lima e tatui ai. Faailoa e le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese le faatulagaga o lenei mataupu, e le mama i le Faamasinoga ituaiga soligatulafono faapea, ma e leai se itu e mafai ona tuuavanoa le Faamasinoga i se itu lelei o lo o molia ai. O gaoioiga faapenei na saunoa Simativa, e tatau ma e ao lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai e tusa ma ia ituaiga gaoioiga sa faatino, ma ua tuuina atu ai loa le 4 tausaga i lea tama e nofo sala ai i le fale puipui. O se fautuaga foi lea autalavou mai Samoa i lenei aso, ia taofia nei sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai, atoa foi ma alo ma fanau. Soifua ma ia manuia lenei aso lo tatou atunuu. Se isi faaopoopoga o Talafou i le aso a taeao.